ag fáilteteach ríistinge ag na fís an Ceardaíocht le chlár na Gael. Tásúnam go sibile go cúneal go maith sláán na sábhailte, gus an aimsir fáit níos ábhachas le dia. Sin tionscnamh le bhfuil me gáil dionga líbinne ná an sciorach. Se tá áiríre ná tá mo gáil fólam faoi Brú Aeir agus cechaí a gcuirinn te rudaí a glúiseacht. Se tá sciorach ná an ceannteo seo, ná bádaínacha. Ach inniu tá muid a gáil gaibbrú le balún, le tlúisca agus chlabín buidal isce. As feice sib hain an cumhacht atá ag air as cechú se ná rudaí a chuir glúiseacht. Bain lom agus fólmóid muid rugba gaile faoi. Leis an tionscnamh seo dionga tasta. Balún, Brú Aeir, chlabín a bhín tar buidal isce go hondog agus gona glú te. Chéad chéin, fáin gona glú agus chur roinnt glú timpeall lár an dlú léasca. Tá méidin glú chur a go dhéir, brú nuas chlabín a bhuidal ar seo. Agus fága sin ar an bhuaisce le cúpla nómad. Nis, í gáin a chatha chuir i gcumacht. Fáin balún agus siad ag í suas an balún. Timpeall méidin. Nis, chun i grí méid muingeall an balún na seo agus cas an balún mar sin go bheice sib an crosin i tíocht ar muingeall an balún bheicinn sib i sin. Nis, an fád tá mai dionga seo nach scaoile an balún amach an air agus muid go le chuid ar mhar an chlabín. Nis, bí cinnte bud an chlabín seo osclaí agus brú an nuas an balún ar mhar a chlabín mar seo. Nis, ba ghearr go mbeanach se ar i gcuí seo. Nis, níl tada le an aghaidh ach an muingeall a chuid díreach ar i gcuí seo. Agus nis maicinn sib an Brú Aeir go gcumacht. Dá gcuirinn se Brú Aeir Brú Aeir nis ní imó se chumhacht. Mar gheall nach bhfuil an air a gáil nuas ón balún riad an chlabín agus á scaipthe faoi an Brú Aeir seo. Nis, triail muid uair bháin eile seo. Bain ón balún a ríist mar seo, siad suas an balún. Nis, cas an balún mar seo, casa, chuir an balún an nuas ar an chlabín. Din cinnte go an chlabín oscailte, agus inis ligeann balún go leis. Bheicinn sib se gcumacht. Agus an i buinte stoppa se brean ar istead ach níl an dúlas go gcuimeach go sciúpaí. Siad a chialann se seo ná go bhfuil an air i tíocht an nuas ón balún riad an chlabín agus tíocht amach faoin dlú Aeir. Tá air inis faoin dlú Aeir agus an bhabhairt. Agus cialann se seo go mbeidh an dlú Aeir i gcuimeacht níos éasca ná mar níl se cimmelt in aghaidh dromchla an bhabhairt. Agus má tá agaibh is sin chunig sibh héine siad a chialann se ná go léir anchuacht aige agus go se ná an dlú Aeir chorú ar an bhabhairt. Nis, tásúlam gur thainge an tionscnamh seo líbinne.
Bei ceanna le rúiste máidechain, bolig isteach agus bei píos ó chreic. Slán go fóir.